O jaga o buphang waphang jotono phuichawi borok wi kayang rungwi rikha. A rungwi rimani poribote chwng SDM o thangkha. Hwnkhe SDM no thangwi saimani pore SDM sao, wngkha di kagoj swi di, application swi joma ri kalang di, kaj bodo wngnai tabuk, a kok saka. Hwnkhe abo hai samani pore bo se notice rok hai asa ponto kaj romya hwnwi. To phanse borok tabuk notice rwya, rang rwya khaiwi nai oro kaj rom rwi ton phaikha. Hwnkhe ang tam khaina baidho khaino ang daibano buna nangnai bole. Wai bwswk phaikha nwng oro? Duibar phaikha, duibar. Horni 8ta waisa, iko tabuk koita tamkha, 3ta ta, 4ta tamkha na. O je horni 8ta ko body no phaimani abo? Horni 8ta o abo ko chwng khe sai maliya. Thanai masni bepar. Hwnkhe nong no amo je nongni jaga no je wakhak paimani nong no kuno notice ba kuno phano riya kho. Kuno phano riya. Kuno phano rang puisa bo kuno riya kho chwngno. Hwnkhe chwng rang puisa mankhe chwng mana khaiya bole. Chwng o maya ni bagwi chwng mana ma khai bole. Abo bebak nok khani rok akrok kuno maya kho, kuno mungsa ni phano maya kho, iko pukhiri bo odek muthubui wngkoi kalangjak. Hwnkhe chwng tobo kuno saya aphuru. Hwnkhe omoni bepar to chwng tabuk sana nangnai bole. Chwng tangwi chwng jaga maga nangrwi tongnai ba. Rang maya ri maya khai chwng kwrwi bwsa hwnwi nai Tiprasa hwnwi aswk da buka manjakha. Acha, norokno SDM khe tamo sa? SDM khe saka, wngkha khai wngnai application rwdi, chwng wngkha koyek din bising notice rohnai. Tak phan notice rohya kho. Tak phan notice rohya kho chwngno. Hwnkhe notice riyawi ni hai wakhak ri tong phaikha ta? Notice riyawi ni hai wakhak ri tong phaikha. Hwnkhe chwng tam khainai ba? Bwswk rok bang nini oro jaga rok khe? Obo yang ni simi kayang bojor. Koi kani, koi kani? Kani muko agi tongmani obo arai kani. Nok bo da thangnai abo? O nok thangjak. Nok bo thangjak. Hwnkhe borok o nok phan sobai pai mannai. O nogo kha tongwi ja tongkho tabuk? Tabuk bo tongwi tongkho. Hwnkhe nok khaini kuno rang puisa kun phan maya kho. Kun mungsa phan chwng maya kho. Acha, norok SDM khe wai bwswk thangkha? SDM o chwng onek bar no thangkha. Thangmani poribote omo hai wngya sani chwng thangkha dui tin bar. Hwnkhe thangmani sao wngnai, wngnai, wngnai hinwi. Hwnkhe abo o chwng wngya, wngya wngwi nai no chwng tai waisa thangkha, obo buphang rok phucha bai yako bai. Erpore chwng tai waisa thangkha SDM o. Thangmani pore borok sai rohoro application rwdi, swiwi joma ri kalang di, chwng o koyek din bising no long notice pass khainai chwng. Hinwi sai rohoro chwngno. Tak phano kuno notice rwnani kuno khoj pata kwrwi khe borok. Mane ulta nong no no application rwdi hinwi sai rohoro. Chwng rwi kai phaikha, a dino no loge loge no chwng application rwi joma ri kai phaikha. Hwnkhe bo je sao, eko bai engineer bai kok saka, SDM phone khaiwi, hwnkhe samani pore sao, ang no wada rwi rohoro kaj khaidi hinwi. Hwnkhe nwng rang da rwkha aro, o buphang waphang swbaimani nwng rang da ri mano, sorkari ya khe nwng rwi da mano, a kok swngkha bo. Hwnkhe maya ang sorkari hoite no ma rwnai abo. Hwnkhe nwng tamo wngkhe le buphang proman kwrwi khe nwng rwi aro. Proman to tongna nangna male buphang waphang ni, tangwi proman kwrwi khe nwng aro hap khe bebak no sogwi rwi a kok sajakha. Hwnkhe tabuk norokni kok khe kunu kok kwrwi, kunu notice kwrwi no direct wakhak pai direct phai oro kaj khai tong phaikha borok. Hwnkhe tabuk norok le tamo nai? Chwng rang di chini khoti puron nangnai chwng. Je bui mantwi manani nangnai. Je bui mantwi mana nangnai, o jaga i kok prai tongkho. Bui tong dukan chikon chikon, lama gana ri tongmani, cha dukan ri tongma se borok 1.5-2 lakh mano o chomni rogo. Hwnkhe chwngle obor se ang 25-30 bosor ang tong tongo, ani bwsa chikon chikon. Himbai se maya ko ani bwsa aphuru lengwi se tongo. Ang pukhiri twi lolo, ang bwsano 5 chikon mairum paisa. Aphuru tamo nugya taban jawa kono kono. Obo ani dukho tongo. Singya kok ya ani mwkhangmani. Abang nango, ani khoti puron nango. Ani khoti puron nango. Borok ano saknai kok nangya kaiyo. Ani bwsa masa twi, ani bata twi, ani hamjakno ang tak bor twi tongnai borok. Horo phano ano mwkhang man phaio. Ani ang kebo kwrwi. Ani bwsai saijakma, ani bwrangjakma masa tongkha kairo. Ani bo tabui ko aswk kwbangma kok tong kebo dai khnai kwrwi nasigwi tong parani borok. Khorok bwswk tong nogo khe borok? Chwng nogo char jona tongo, ani hamjak, ani bwswk, ani bwswk. Tamo rok khlai nogo? Chwng iko achom achom khe tong phalo. Mai tang phuru mai tango. Buini mai choknani phai di hwnkhe ang mai rok chogwi. Haikhe ang nukhung chalogwi tongo. Ani bwsai bo ani mwkhwtwng kisa mungya khopro man phuru mano lak mai phuru maya. Kisa kok sanai sir. Nini sinimung bai? Ani bumung Somoloti Debbarma. Bara khe mo bo jaga kwlai? Chini Madhopara jago. Thik Madhopara na. Abe nang khoti puron chini nango, abo simi nango. Ani bwsani lab kang khai kalang nango. Madhopara ni mo age chethong gano tan no. Ang abo chini nango. Kwrwi ha hojakmani dukhu nang tongo, ang khoti puron nango. AGM rok ano kunu ang thang phano ano sai rok oro phainai phainai phaiya borok khokogwi ang tok samung ni borok bole ang samung tang borok khokogwi ha wakhago. Acha bai, kok hwnkhe je o line no wansa toksa jepha je jan jan nok thai huk thai je najagwi tongmani abo to jotono jotono mano. Manwi tongo. Ani bwkra je bo thwi thangkha. Hwnkhe tani oro tongmani koi bwswk kha? Ang tongmani khe tabuk 22 bosor ni bisi tongo. Hai phano 25 kate twi nang bonsa sikang khe bonsa sikang khe sabo tong? Bonsa sikang. Bonsa sikang khe bo ta nang song ta ani mane song tong ta. Norokni jaitu nini je takhuk ba bwta bahanok or jaga no nirok tong tongmani ta. Ani bwkha song tong ta agi. Brum brum no. Hingke tabuk ang oro phaiman tei se o chini jaga to tongmani bwla bo agi. Acha, tabuk obo je wakhangmani, tamoni bagwi borok o jaga wakhaka? Borok oro tamo tei pul khaina nai ta, bridge khaina nai oro. O bridge khaina bagwi borok khogwi oro horo phai wa wakhago. Mane lama khlaina bagwi? Lama khlaina bagwi ta, main road khaina bagwi. Hingke ang abo wakhangno to, twlangno dui sar dui ya, twlangno tongo, ma twlangnani bwla bo ang sai tongma bo. Gari kwlang bwla bole. Tam kheno ano notice riya, ani hano khogwi wakhak obo sini ang naio ta. Ani khoti poron riya no. Borok koi buphang rok wakhak kibai kha thaichuk. Wa rok tongmani oro kung kari kha chini kari kha. Ka bo ano nok thapai di hinjakma bagwi khar kha ta. Nok phan subai di hinjakma borok ano subai di mano horo. Ang to kep kri bwla oro sai tong ang tongo. Oro tam nai ang sora no romwi twlang nai do. Tamni bagwi romwi twlang nai mani bo? Tamni bagwi borok corona nai kha bo tam sani ya. Ang bwsa hwnkhe tamni bagwi norok hawa kha. Ang sara kun tangwi kas khai hinwi swngmani ta ang bwsa. Hwnkhe ang bwsa video khai nai ta. Ang bo amano kunu domki rok ano domki ri tong kha ba borok ang bwsa bo kirijak kha ta tangwi domki rinai. Domki ri tongma ba bwsa bo kirijaknai bole buma je kunu thangmano ang khe kisa kheno thamchi kang khe lengwi thango. Tension ni bagwi ta. Mane nongni jaga no no wakhagwi tongmani norok mana khaikha. Mana khaitini khe police rok bono romwi twlang naikha bahai da. Police rok buila ek gari phaigra kha, okore kun saya no. Tongmani ang nongno sawi bujok kwlang ani chao. Ang bujok jokno nangya bui bai. Ani ang khuti poron se nango ang police rok bai samani. Ang bwsa bo thangkha ta. Ang bwsa video khaina naikha. Hingke tangwi nwng video khaina nai hinwi sao. Hingke hai tangwi video khaiya masa. Norok ani amani jespan khlai mano. Sini hawa khangma norok kunu khuti poron rwna norok ani amani jespan khlai mano hinwi. Ang bwsa thangma se. Police rok bo khlaio. Ang bwsano romwi borok tinjon tinjon darma phaiwi romo. Bwrwi masa tongo, chwla mangnwi tongo. Romwi borok dana naio gari o. Kang ang bwsano romkha, bini nana bo romkha, hai hinwi se swngmare bo bwsano. Borok romwi twlangna naio. Gari dana nai ta? Gari dana naimani ta. Gari dari dari hinwi tongo. Acha, tabuk norokno khe? Chwng kwbagwi narakha ta bwsano. Tabuk norokno khe tamo sai kwlangkha borok? Borok kun salia tei kwtak ses thangbai khe tam sara sa borok, borok kun kok kwrwi. Kun phone saya thangbai khe abai da? Chwng ulo bebasta khaini sa, ulo bebasta khai tang chang tabuk bebasta nango, bebasta tabuk nango. Aje hawa kha tlang phuru khe borok kun bebasta khaya. O berai thang phuru thamna abo kun thamjak ya bole ko tak phai khe nai thang kwa kun kaj kwrwi. Ko horo pha phai ko khogwi kaj khai borok. Hori 7ta 8ta oi ko tabang tamo thang kwa kamni bui sa hori se ang phai tabuk oro. Nang ko hawa kha tong kha bwlasa norok kagos mai khwnwi norok wais report mani thang e je thangmani tamo kun e sa hori saban. Hwnkhe ang khapra kam yakarwi phaimani naiban soi soi tamo hagwi tongkha ta. Hwnkhe ta borok ang tophano o BBC changnai o gari chaloknai bo ang phone phone ma bukha. Karon thamchi kai thangkha ang mokol se nukliya. Ang kam khai chai tong phuru norok nukya, norok tangkha hano nosto khai hino. Ang thamchi kai thangkha. Camera 3D 7 footage si kata ang bongni, bong bebak bwtwi police rokni hairai aro bona bagwi. Hwnkhe om se borok rom twlang nai ano gari dawi. Sabo romna nai? Police rok ang bo nugwi tongo. Wngkha Ganesh Debbarma masa hwnkhe obo khe Rani Bazar ni, Rani Bazar PS ni OC. Hwnkhe tai masa tongo B Debbarma Jirania OC. Mane video nono romna khaimani? Video khaimani rom twlang nai hinwi sao. Hwnkhe nwng tamo bagwi video khai ang photo wngkha phunukna nango ang media rok hai khe. Am bagwi kaisa footage mana tongma se. Romwi hin gari, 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 gari hin soton. O footage khe kaliya borok je ano kumani. Acha bai, tabuk norok khe tamo nai sal?